love, suicide is killing me. You're getting into my head, you're like a guillotine. You've got me gasping for air in your vicinity. And now you're saying some things that you don't really mean. This really mean, how the hell am I caught up in between? Devil's advocate, trying not to intervene. Putting up a front like it ain't a thing to me. I swear that's gotta be the worst position to be in. I guess you feel like you've been ignored, and your perfect picture turned into a jigsaw. Cause when you're around me, you get a little withdrawn, and we just can't seem to find time to sit and talk. I know she isn't sure. What happens when the hourglass of love runs out? Under one roof and one house, and everything becomes so cold. Baby, that's the only thing I wanna know. Tell me the reason why you can love suicide. Think you wanna love to die. You did it on purpose. I'm all out of tears. Time to get out of here. You made it very clear. You did it on purpose. All love, suicide. All love, suicide. All love, suicide. I feel like I'm about to break down. Why you acting like a kid up in a playground? If you got something on your mind, why don't you lay it out? Feels like the end of us is coming any day now. Any day, I thought we'd never separate. Man can be destroyed but not defeated, Ernest Hemingway. You know it's probably for the best anyway, cause my suspicious mind was wearing your jealous face. Let's go our separate ways. What happens when the hourglass of love runs out? Under one roof and one house, and everything becomes so cold. Baby, that's the only thing I wanna know. Tell me the reason why you can love suicide. Think you wanna love to die. You did it on purpose. I'm all out of tears. Time to get out of here. You made it very clear. You did it on purpose. Suicide. All love, suicide. All love, suicide. Why would you hurt us? Suicide. All love, suicide. All love, suicide. Yeah. Does it make you happy to see me down? Does it make you day to see me drown? I guess I'm your entertainment. You don't know what you wasted, but soon you will see. What happens when the hourglass of love runs out? Within four walls in one house, and everything becomes so cold. Baby, that's the only thing I wanna know. Tell me the reason why you can love suicide. Think you wanna love to die. You did it on purpose. I'm all out of tears. Time to get out of here. You made it very clear. You did it on purpose. Purpose. You did it on purpose. Purpose. Make me feel worthless. Worthless. Why would you hurt us? Hurt us. You did it on purpose. Purpose. You did it on purpose. Purpose. You make me feel worthless. Worthless. Why would you hurt us? Hurt us. What happens when the hourglass of love runs out? Under one roof and one house, and everything becomes so cold. Takže túto záverečnú baladu by som venoval všetkým kamarátom, bratom, všetkým našim zlatým ľuďom, ktorí chápu naše komplikované povahy. A oni vedia, že som celý život blázon. Oni vedia, že ich mám tak rád. Oni veľmi dobre poznajú ten zákon. Oni vedia, že dávať je viac jak brať. Posledný song ide pre všetkých mojich zlatých. Slúbil som, že nahrám pre vás skladbu a to platí. A tak plním svoje záväzky a vyrovnávam dlhy. Mám resty, po ktorých mi zostali pod očami kruhy. Chcem, aby ste vedeli, že myslím často na vás. Aj keď sa neozývam, nikdy som nezabudol na vás. Samota ma dobíja, robí ma celistvým. Spoločnosť ma upíja, stávam sa neistým. Preto kráčam svetom často sám jak Robinson, čo spôsobilo to, že
veľa blízkych, stratil som, ktorých som miloval. A oni milovali mňa, no kameň úrazu sa stala zlá komunikácia. Tým, čo zostali pri mne, ďakujem za súcit. Pamätajte, že vás nosím navždy vo svojom srdci. Nebudem vás menovať, každý vie, kto to je. Cítiš to, keď ťa objímem, a o tom to je. Tento song venujem vám, môj zlatý. Musím to stihnúť, lebo čas sa mi kráti. Chcem vám odkázať, majte sa rádi. Nosím vás vo svojom srdci a to platí. Tento song venujem vám, môj zlatý. Odchádzam preč, možno sa raz vrátim. Chcem vám odkázať, majte sa rádi. Nosím vás vo svojom srdci a to platí. Tento štát k svojim ľuďom ako macocha zutekali pred ním do sveta, lebo im málo dala. Ja tu zatiaľ držím vlajku za svojich bratov, idem majku za svojich bratov, vraciam lásku svojim bratom. Zapnem Skype a s pivom cinkáme na obrazovku. Chcem o vás vedieť všetko, jak sa máte, tam vonku. Voláme si často v noci, ožratý jak kurva. Preberáme staré storky, nostalgia ultra. Kedy prídeš domov, koľko sme sa nevideli? Mojich debilov by som za nič na svete nevymenil. Posielam ti nasliený prst do ucha, brácho. Po ďalšom homebojovi strčí ti ho tam, keď budeš na mol. Lebo ma stále bavia staré trápne fóry. Pamätajte, za tie roky za vami stále stojím. Tornádo grupo bytie pri sebe jak kamenné Stonehenge. Je to klišé, ale pravda, som tu pre vás, až kým zdochnem. Tento song venujem vám, môj zlatý. Musím to stihnúť, lebo čas sa mi kráti. Chcem vám odkázať, majte sa rádi. Nosím vás vo svojom srdci a to platí. Tento song venujem vám, môj zlatý. Odchádzam preč, možno sa raz vrátim. Chcem vám odkázať, majte sa rádi. Nosím vás vo svojom srdci a to platí. A to platí.